Che mi sei fatto? Niente E fermate Ma ti sembra normale Che? Ah no, stai a 3.7 A dove sto? Emanue, a dove sto? Vengo a... A dove sto? A dove sto? In montagna, in una lua Cazzo, perfetto, vai C'è, l'ottobre della sedia Prego E' liscia, non me la vado C'ha detto C'ha detto Giuli, ti amo E non hai col cadetto Io no Ma è questa stessa No, parla al mandino Rappi tutta a faccia i video Ma le sa crocciate Quando si è appoggiato il bambone Se io vabbè C'hanno spinto Ma che cazzo La fatta qui c'è la schiaffa La ragazza Non c'era la maghetta La schiaffa C'ha le lelli che le leva La situazione in mano Nel senso che ti sentivi un po' giuria Diciamo in quel momento No, no No, scherzo Lo sa Lo sa Scherzo Lo so Saluta Harry Basta Mi sono rotto il cat E sta così Eh Sì Sì Mi sono rotto il cat Mi sono rotto il cat Mi sono rotto il cat